Ang totoong nationwide network. Number 1. Ito ang DYKR 1161 sa Kalibo. Basta balita at serbisyo publiko, Tatak RMN. Masaganang kokobuhayan, Radyo Eskwela sa pagniniyugan na. Hatid sa inyo ng Agricultural Training Institute, Regional Training Center 6, Philippine Coconut Authority, Department of Agriculture at RMN DYKR Kalibo. Kasama ang Office of the Provincial at Municipal Agriculturist. Masagana ag sapat, kaya iya kita, magaangat coconut. Mayad-ayad nga utro adlaw sa aton nga mga tagpagamati, ag Domingo nga adlaw sa buean it Oktubre, daya ro pinakaulihing Domingo sa aton nga buean it Oktubre. Ag raya man ro pinaka-last broadcast kung aton ngarang Kuko Kabuhayan na. So, sa aton nga mga tagpagamati, daya nga Domingo ro aton nga kaulihihan nga paghilibati sa rondaya ngara nga aton nga School on the Air. So, bago kita magpadayon hay, siyempre, kaabo riya ra atong kaibahan, no? Iya ro aton nga sa bilog nga from ATI man, no? Si Ma'am Shena, sa PCA, si Sir Felmer. So, aton anay nga taw-an it hugada si Sir Felmer. Sir Felmer, imo nga pag-abi-abi. Mayad-ayad nga utro adlaw sa atong mga tagpagamati, especially ra aton nga mga estudyante nga under sa aton nga Kuko Buhayan, aton nga School on Air, no? Happy Ilabas kanda tanan. Oo, ag nayang kukan-o ta gid, medyo kukan-o ta gid kita nag-umpisa, hara gid, mag-graduate ta sanda. So, congratulations gid sa aton nga mga estudyante ngara, no? Ay madinagag-on sanda sa aton nga School on Air. Yes. Yes, ma'am. Okay. Ma'am Shen, imong pag-abi-abi. Yes, Ma'am Flor, mayad-ayad nga utro adlaw man sa uman sa atong mga estudyante sa kahanginan, no? And full force man iya kita makaron. Last episode, nagahatod kanda it mga recap para sa aton nga nagtuhaw nga diskusyon in the past few months iya sa Radyo Eskwela sa Pagniniyugan. Si Sir John Flor, Ma'am Flor, paaagto, no? Okay, oo. So, ayun. Duyon. Ag sa aton nga mga tagpagamati, gusto ko gamang i-rewind. Ayan. I-rewind, no? Rondaya nga programa ginhatod sa inyong pamatin-an kung Agricultural Training Institute, Regional Training Center 6 nga nakabase sa Aklan State University, sa Banga, Aklan, nga ginadumagahan ni Miss Mary Ann Ramos, kung opisina kung Philippine Coconut Authority, nga ginadumagahan ko aton nga Regional Director, si Sir Neil. Neil. Doc Neil Melencio. Melencio. Ayan. Imo rong aton nga Regional Director of Philippine Coconut Authority. And of course, raya nga programa may sa idaeom ra kung programang CFIDP. Yan. Ag rong CFIDP hay ginakabuliganan it 15 ka mga government agencies, mana kung Department of Agriculture, Agricultural Training Institute, PCA, DTI, NDA. NDA. Nagakalain-lain pa nga. Yes, Land Bank of the Philippines, PhilHealth, ano pa? DPWH? Yun. DPWH. Aton man nga BAI, ma'am. Bureau of Animal Industry. PhilMech. PhilMech. Ayan. Lima pa ro kueang kasi TESDA. TESDA, yes. Kaibahan sa aton nga DTI. Training. Yes, adto no DTI. Ano pa gid? Ano, kaabo, no? Basta 15 ka mga ahensya it gobyerno ro nagabuligan sa rondayang programang Coconut Farmers Industry and Development Plan. Plan. Yan. So, sa aton nga mga tagpagamati, aton nga gusto lamang naton nga ipaalinton nga rondayang programa hay magatapos it daya nga Domingo, Oktubre 29, 2023. Ag ro aton kara nga mass graduation hay iga-conduct sa November 17, Ma'am Flor. 17. Ayan. Okay. Ag idto ra imaw pagahiwaton sa ATI, sa Agricultural Training Institute, Regional Training Center 6, nga nakabase sa Aklan State University sa Banga, Aklan. Ngani sa aton nga mga tagpaeamati nga naka-enroll, no? Ag atong estudyante sa kahanginan, magpahaom kamo, hay mag-graduate kamo sa Nobyembre 17, 2023, idto sa ATI RTC 6, nahamtang sa ASU Banga, Aklan. Oh, exciting, yes. Oo. Na-excite man ngani ako. Na-excite ka man. Ay, gapangutana ot sanda ngani kat pag-monitoring naton nga, "Ma'am, ano among i-look forward sa akong graduation?" Wow. Oo. Surprise. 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 Oo, no, dapat hay surprise, no? Hay manami gid abi kuno kon gina-surprise ngaron, no? So, aton nga balik-balikan, Ma'am Shena, atong balik-balikan kon paano naton ha-implement daya nga School on the Air sa Kuko Kabuhayan. Yes po. Balik-balikan naton, no, kan-o kita nag-umpisa. Ano ra aton nga mga ginhimo, no? Sa sueod it ap-at nga buean or 16 weeks. Roughly. Okay, roughly, oo, 4 months. 4 months, no? Agud to hay ma-recall man it aton nga mga tagpaeamati. Ag bago gali ako magpadayon, Ma'am Shena, sa taga-Batan, Ma'am Bukyao, no? Ma'am Bukyao, Batan, nga nagapangayo gid kita kana't pasaylo, no? Kasi ro participants nga na-identify it dato nga nag-aeated it soap making, dato man nga, ano to, coconut water processing, oo. Oo. Hay ha-identify it at DTI or Department of Trade and Industry. So, ngani nga anayang, duyon don, wa namon ikaw, wa namon kamo, bukon eat imaw. Yes po. Wa namon kamo ma-accommodate because nga 15 eot ro ano, per training, oo, per training hay 15. Kasi hands-on kasi siya. So, better luck next time, mga taga-Batan, taga-Mambukyaw. May akon nganing i-share man karon, ma'am. Bale, kung naila sanda mag-undergo it training nga TESDA funded mat ara, idto sa ADC Farm sa Caliso, atong gin-announce ko last week, nga may 10 days kita nga training for coco shell nga crafts and marketing, and also sa coconut coir processing and marketing. Una sa ADC Farm sa Caliso, mag-agto eang sanda magpalista idto. Non-food eang anay. Non-food eang anay kita. Pero 10 days don, libre ro training, ro anda ron, siyempre, ro andang presence idto for 10 days. Ano ro libre ro training, pati pagkaon libre, Sir Felmer? According kay Sir Aris, libre kuno nana ro lunch. Okay. Oh, very good. So, sa aton nga mga tagpaeamati, halin Antique paagto't Aklan, no? Ro mga aton nga mga listeners nga interesado nga makaagom it ihibaeo sa pagproseso it mga handicrafts. Handicrafts da imaw, ma'am. Ag coconut coir, kat duyong may coco pit ag may fiber. Oo, duyon. Oo, duyon anay kinyo ro ituro. Later eon siguro, Sir Felmer, do ko pag-process it sabon. Oo, later lang. Oo, pag-process it virgin coconut oil, pag-process it datong mga pagkaon. Pagkaon, yes, oo. Anyway, hay daya man nga training ngara, ma'am, hay tanan dong output nanda hay makwartahan gid nanda sa ulihi. So, may mabulig gid gihapon kanda. Ay, ro anda abi idto nga problema idto sa Batan, hay gusto't ananda nga indi nanda pag-obrahon nga lingkad, no? Indi sanda maglingkad ko anda nga niyog, no? Hay gusto't ananda, anda't nga i-process, ag sanda't ro magbaligya it anda nga finished product. Okay. So, ra aton anay umpisan mo kani byproduct anay. Byproduct anay. Byproduct, okay. Bagoe ag bunot. O, sige. So, hato ha, kang mga taga-Mambukyaw, ginausoy nanda pirmi ako kung nakapanaw eon ako. Ginatawagan, kapanaw eon ikaw, ma'am. Oo. Oo. No, hay, oo, makuan, nagapanaw eon ako. Paagton ako sa DYKR. Gapangutana sanda kon may SOA. Hay, huo, may una gid aron. Oo. Pero makaron, hay last day eot-a naton da. At sa kilaea ko ta ngani mo ra, eh. Kilala mo? Oo. Gina-look forward eot-a nanda, Ma'am Flor, kada Domingo. Yes, oo, look forward eot-a nanda. So, oo, duyon. Oo. So, sa aton nga mga tagpaeamati, aton anay nga i-recall. Recap, no? I-recap naton. Ma'am Shena, pwede nimo nga ika-recap ro nagkaeanabo halin ko July 23, yes, hasta eon makaron. Oo. Madya ko kan-o eat-a sa uman, madya ko kan-o eat-a. Yes, July 23. Gusto man naton nga i-acknowledge na ra atong sa bilog nga anayang, ano ngani, personalidad. Yes. Personalidad. Fresh from? Oo. Fresh from Banga, Aklan. And si Negros. Sir Jeff Flor. John Flor. John Flor. Ay, John Flor. Oo, dahil atong Ay, nagataeang eon ako, no? Kasi tanan may floor. Ngani. Oo. So, ako, yes, thank you. Thank you, Ma'am Flor, sa pag-acknowledge, no? Hello sa aton nga mga listeners all over Region 6. Aha. So, makaron, Sir John Flor, aton nga i-recall, aton nga i-recap, ano nagkaeanabo eon sa sueod it sang 16 nga ka Domingo. Kon ano ra aton nga ha-discuss, no? Ag ano ro mga topiko nga aton nga ha-discuss. Sige, Ma'am Shena, go ahead. Siyempre, Ma'am Flor, hay ko July 23 ngato hay kita nag-umpisa with our launching, no? Idto sa aton nga Maria Y. Orosa Hall, kaibahan naton sanda hi Sir Neil Melencion, ro atong regional manager. Nga, by the way, basi mabatian naton hinduna anang limog, no? Yes. Makahumbay-humbay man imaw katon iya para mabatian man it atong mga tagpaeamati si Sir Neil. And, syempre, idto naton ginpakilala ro programa nga CFIDP, ag ro aton nga mga programa man under sa raya nga CFIDP, no, nga, by the way, again, ro layi nga naga-cover kara it atong Coconut Farmers and Industry Development Program, hay ruyon ro RA 11524. O kon ginakilala man nga Coconut Farmers and Industry Trust Fund Act. Ayan siya. So, idto nakilala naton tanan ro mga nagakaeain-eain nga personalidad nga makaibahan nanda, no? Kaibahan eon ikaw, Ma'am Flor. Siyempre, nakilala nanda si Ma'am DT Joy Hener. Hello, Ma'am DT. Galing. Hello, Ma'am DT. Oh, si Ma'am DT. Oh, aton nga station manager it RMN nga grabe gid ro suporta sa rayang programa, no? So, we will take this opportunity to thank her man gali. Ag ana nga team, syempre si Sir Rod, nga iya makaron, wa pa ngani kita natapos, mga pilang minuto pa, gapasalamat pa kita. Emotional yan, sir. Si Panks. Oo, ayan. So, ayun, nakilala naton ro atong mga kaibahan niya sa School on the Air. Ag syempre, sa aton man nga agencies involved, no, nakilala man naton ro PCA, andang mga programa ag serbisyo, ag syempre ro mga ATI, ana man it ATI rather, Ma'am Flor. Sa second episode naton, which is last July, third eot-a ata to gali, Ma'am Flor. Oo. Si Ma'am Mary Ann nakabisita man iya katon. So, sa week 2, which is our second episode, ro aton nga coconut palm. Wow. Wow. Nga ano, topic aton gin-discuss, syempre, ni Sir Yours truly. Filmer, yes. So, kamusta to, Sir Filmer, ang ating experience discussing for the first time? Medyo overwhelming ngani, no? Dayang first time ko mag-discuss it mga makarong topic on air. Hay usually, abi, face to face ta ako mag-discuss makarong topic sa atong mga farmers. Daya hay bag-o nga experience. So, medyo manami man sa feeling nga mas abo ro aton nga na-reach out sa pinaagi sa raya nga programa. So, haron. So, kato gin-discuss ro parts and functions it aton nga coconut palm. Syempre, ro coconut fruit varieties, ag may pollination pa, sir, nga gin-discuss ikaw, no? Wow, okay. Para sa hybrids, abi ruyon ngaron nga topic. So, dikaron, na-cover mo kato, sir, do downstream products nga ginatawag? Wa pa, no? Or ginpaagyan nga? Paagyan mo. Paagyan niya ta imaw, Ma'am Shena. Yes po. Which is, by the way, pila ngani ro downstream products na pwedeng magawa mula sa niyog. May unang mahigit 40 ka downstream products gali, no, ro pwedeng maobra. O, di ba, ro gid ra atong ginahambae nga, again, gawing pagnenegosyo talaga ang pagniniyog. Oh, walang tapon sa niyog. Oo. Yes. Tree of life kasi ang niyog. Oo. Duyon eon ro sabat sa question number sa atong. Oo, may Gina-review naton, Ma'am Sheena, ro aton nga mga participants, atong mga estudyante. Correct, sir. So, may post-test para. Post-test number, item number 21, hato eon inyong, ano, tree of life, ang inyong Flor. O, di ba? Tree of life. Oo. So, dikaron man naton masayran sa aton nga post-test, no, sa aton nga mga learnings nga gaano karami kuno nga sikat ng araw ang kailangan ng halaman ng niyog kada taon. Per year tara nga sunshine hours, sir, no? Oo, pila ngani ron, sir? 2,000? Yan, 2,000. Oo. Wow, pila ang, ano to? Oo, pilang Di ko ta ma-imagine. oras? 2,000 hours. Oo, of sunshine hours. At least, oo. At least, at least for optimum production ni coconut. Para magbunga gid imo, sigurado gid. Ayun. So, there you go. So, sa week 3 naton, Ma'am Flor, aton man nga gin-tackle, no, ku last August 6, do GAP or Good Agricultural Practices for Coconut, which include site selection and management, farm planning and production site mapping, sourcing and selection, syempre, of planting materials, farm establishment, and nag-touch man kita sa farm maintenance. Ag raya ginhatod katon ni Sir Reinhardt Kevin Villan from PCA Iloilo. Kamusta lang dira, Sir Reinhardt, gali? Basi makita man naton imaw soon, no? Yes, actually, may ara kita nga training, Ma'am Sheena, no, sa November. So, si Sir Reinhardt ro sambilog sa ma-facilitate, no? Together, ma-partner kita sa PCA dahil may aton nga training sa nursery establishment sa Iloilo. Oh, by the way, Sir John, yes, no, po. Speaking of training, may aton pa ta gali nga training nga pagaabuton. Yes, ma'am. Hindi mo matapos-tapos sa training. Halin eon si Sir John sa Negros, ma-training man imaw rayang December. Pilang bilog nga? November, sa November, Ma'am Sheena, may aton nga additional three, no, nga training. So, we have a GAP for coconut, dahil ma-ano naton sa, sige, nalipat na ako. Oo. May GAP kita, we also have nursery establishment, and we have, ano, ma'am, bookkeeping finance record sa Antique naman. Yes, ag daya ngara, sir, hay mga requested ra tanan. Yes, it aton nga mga associations nga nag-request it trainings. And also, we have ongoing naman, ma'am, sa November aton nga training sa NDA. So, full schedule naman po tayo sa November. Hanggang December na yan siguro, yes, sir. Po. Oo, sige lang. It's okay. Go lang, go lang. Go lang nang go para sa aton nga mga coconut farmers, no? So, ayun, Ma'am Flor, naka-accommodate gid man kita it training nga requested. Okay. So, daya hay pinaagi sa pagsueat, no, kay Ma'am Mary Ann, syempre, upon approval it aton nga management sa ATI. And subject to availability of funds. Yun, yun siya. But before, no, kita magpadayon, gusto naton i-acknowledge si Millie Narciso. Kilala mo ra, sir? Ay, oo, atong suki ron iya sa kahanginan, ag syempre member dun imaw it Aklan Agricultural Improvement and Marketing Cooperative, idto sa Tambuan, Malinao. Malinao. Okay. So, good morning, mga ma'am and sir daw. Thank you gid sa tanan nga gin-share nga knowledge, time and patience sa 15 weeks nga ag pagsubaybay kamon. Wow. So, thank you, Milin. Okay. Go ahead, Ma'am Shin. Oo. So, another trivia. Sige, pasadahan naton ro aton nga post-test, no? Item number 5, iya ito kuno ang pagtatanim ng dalawa o higit pang mga pananim ng sabay-sabay sa pare-parehong piraso ng lupa. Ayan. So, sayod eon nandara. Sayod nga sayod eon nandara. Ro ginatawag naton nga intercropping. Ayan. Oo. Kung tama man inyong mga sabat, mga moms and sirs, kunta, no, ay nagpamati gid kita it mayad. Ayan. So, sa aton man nga week 5, padayon nga gin-discuss ang mga good agricultural practices, no? Pero raya man nga episode hay nag-focus eang sa certification process. Ag daya hay ginhatod katon ni Ma'am Sheena Rose Mediana. Ayan, from our From Cebu. Yes, all the way from Cebu. Bureau of Plant Industry. Ayan. Kaibanan man kara ro harvesting and post-harvest handling, storage facilities, atong safety sa environment, of course, ro safety man ag welfare it atong mga workers, waste management, documentation, and records. Ayan, gin-touch man naton rikaron. Ag week 6, ara hay manami ra nga episode, ma'am, hay iya gid ay gin-agtunan gid abi ra ni Sir Andy Laurelia. Wow. It's from Capiz. All the way from Capiz. Division Chief 1 sa province of Capiz. So, aton nga gusto nga i-extend atong pagpasaeamat, no, kay Sir Andy. Di matatawaran ang effort, ma'am, di ba? Yes, ayan. Oo. To discuss the coconut pest and disease management nga topiko. Ayan siya. So, another episode, syempre, ku September 3rd eot, September 3 gali, ano, ro atong, ato, gin-touch naton ro intercropping technologies eon. Kaibahan si Sir Relvin Paragua, ayan, coconut cacao. Oo. Ag next, padayon nga Domingo, aton man gin-tackle ro coconut coffee, kaibahan si Sir Jairus Sirue, ag ro coconut abaca. Bonus nga subtopic, ma'am, no? Oo, kaibahan ro PhilFIDA, through the leadership, of course, of Provincial FIVER Officer, si Sir Lindel Villorente. Ayan. Sige. So, mabalik kita uman sa pre-test, no, Sir John Flor? Yes, oo. Iya kita maagto sa, no, yung isang quality assurance system daw na naglalayong tiyakin na ang mga produkto ay ginagawa, iniimpake, nire-repack, o hinahawakan sa isang kalidad na angkop para sa layunin ng paggamit nito. Ano ayhan raya nga ginatawag nga quality assurance system, no? Oo, syempre na-discuss eon daya, no, naton, no? We have trainings man una nga na-conduct, no, sa Negros. Sabat, Ma'am Sheena, may premyo ra, Ma'am Sheena. May premyo, sabat ako. So, aton nga sabat is a good manufacturing practices or GMP. GMP. Ayan siya. Syempre, ro premyo hay, pangutan-on lang naton ro atong mga SOA coordinators kung may premyo. Pero hello man sa atong mga SOA coordinators, no? Mga hugod nga SOA coordinators. Yes, Sir Filmer. Ag syempre, another one, no? Ito ay tumutukoy sa katangian na maaaring maging sanhi upang maging hindi ligtas. Hindi ligtas, mga ma'ams and sirs, na kainin ang isang pagkain. Ano ayhan ron? No, ro mga ginatawag naton nga hazards. Ayan siya. Ruyon ro atong item number 8 sa aton nga post-test. So, duyon, mga ma'ams and sirs. So far, do nagkatabo, maagto kita makaron sa week 9, September 17, no? Dikara eon nagbutang kita it aton nga ginatawag nga integration o farm animal integration. Siyempre, aton man nakaibahan kara, sino ngani ra, sir? Si Sir Nolly Manuel, aton nga, ano, no, aton nga nakatoka sa NDA, sa CFIDP, oo, Visayas Cluster. Oo, maeayo man imaw ra, eh. Yes, so tatlong ka-region, Ma'am Sheena, ra anang ginabuytan, 6, 7, and 8. So, aton gin-coconut, gin-discuss karon ro coconut dairy. Yes, Ma'am Sheena. Tama ba, sir? Yes po, yes po. So, sa umano, ro livestock integration, mga ma'ams and sirs, ay ang pag-aalaga ng mga hayop, katulad ng, ano, atong mga, ano? Sa paghahayupan, ma'am, may una kita nga native chicken, ag native goat. Yan, oo. Kasama rin dyan ang kalabaw, no? Sa ilalim ng niyugan. Yes. No, tama ba, Sir Filmer? Actually, may aton mat nga separate nga project karon with Philippine Carabao Center, ro tinatawag nga Coconut Carabao Development Project. Project. Ongoing eot ay, ongoing eot aron. May aton nga 50 heads iya sa first district, ag 50 heads iya sa second district. Sa Iloilo. Iya. Ay, iya sa Aklan, actually. Kain mat-a ro tagsa baka? Eain man do sa baka. Anwang ta ra ngara nga ginagatasan. Yes. Ag under pa gid sa CFIDP, no, Ma'am Sheena, sa iba nga regions may target pa gid sanda sa native swine or native pigs. Sadly though, iya sa Region 6, wa pa kita i-target sa native swine. Pero kaibahan man gihapon do baboy, no, sa aton nga target. Indi gid lipatan dun. Yes. So, duyon ro aton nga marami sa lechon. Farm animal integration, no, sa aton nga coconut. Ayan. And then, of course, sa aton nga week 10, dikara eon gasueod ro aton nga mga food processing technologies, no? Ag included eon kara ro coconut water naton nga gin-discuss ni Ma'am Lea Danasco. Ayan siya. And syempre, kaibahan eon karon ro pag-process it coconut vinegar, coco toyo, yan, and buko juice, no? Oo. Kuta nagdaya ako't buko juice. Kuta nagdaya ako't buko juice. Oo, medyo inuhaw ka, no? Medyo inuhaw talaga kato, eh. May mga produkto eon nga buko juice ro aton nga mga farmer association iya, Sir Filmer? May una mat-a kato, hay galing pag-pandemic abi hay medyo nag-stop abi ro, oo. Okay. Wa pa namon sanda na-monitor so far dahil ngani nga nagsako kita sa CFIDP ngara man. Nagpundo, huminto ang ikot ng mundo. Pero ang buko juice, no, isa sa pinakamadali, no, nga i-business sa mga byproduct, no, it coconut. Correct, ma'ams and sirs. So, ayan. So, after that, nag-ano anay kita, naglihis kita sangkiri, no? Pagka week 11, nag-agto kita sa non-food processing. Ag, syempre, raya hay gin-discuss katon ni Sir Jeffrey de los Reyes. Hi, Sir Jeff. Hello, Sir Jeff. Oo. Kamusta ikaw ina? Syempre, anang gin-discuss katon ro coir products nga ginatawag. Nga duyon ro sambilog sa mga hatod nga training it aton nga ADC farm. Yes, correct, sir. Ma'am. Aton nga learning site man. Coco LSA. So, yun. And then, coir products and coco peat. And then, for week 12, we also have, nagbalik kita sa food processing technologies with Ma'am May Flor Cepeda, coconut sugar, and of course, virgin coconut oil. Ayan, ma'am. Oo. So, duyon, no? Sa coco sugar, hay paano ngani napo-produce ro aton nga coco sugar, mga ma'ams and sirs? Ano ro process? Raya hay ro ginatawag nga heat evaporation upang ma-convert ang liquid sap. Ano ngani ro sap? Ana nga tuba. Tuba into solid form, no? Or mga toddy. Oo. Ana nga sap ta gali ana nga tagok. Tagok. Mahimo imong toddy, duyon do tuba. Tuba. Tuba, ayun. So, ro tagok into solid form nga magiging sugar granules eon naton. Yes. So, duyon ro ana nga proseso. So, that's for coco sugar. And, hara, sa paggawa ng virgin coconut oil, ilang oras daw kasi dapat iproseso kaagad, ha, ang nabiyak na niyog upang maging matagumpay ang VCO making? Yan ay tumataginting na 4 hours. 4 na oras daw po, ma'ams and sirs, sa ating VCO. Okay. Ayan, and that's it for our food processing technologies, no? Pagka week 13 naman, Ma'am Flor, nag-agto kita sa aton eon nga farm enterprise, kung siin gin-discuss man naton ro farm business cycle, kaibahan si Ma'am Norly M. Villa, ag syempre gin-back-upan pa gid ra ni Sir John, no? Pagka week 14, no, Sir John. Yes, ayan. Oo. So, pag-abot sa farm business enterprise, medyo challenging gid man imaw ra nga konsepto, no? Especially sa mga farmers pa eang naton nga nagaumpisa. Pero, I hope, no, nga indi sanda ma-discourage. Padayon eang, no, sa pagtao it effort hasta maabot nanda ro andang mga handom. Bukon eang para sa andang mga pamilya, Ma'am Flor, kundi basi para sa association, yes, sa atong mga organization, farmer organization, nga nagabuligan man. Ayan siya. And of course, we also have week 14, our farm enterprise man gihapon, pero daya hay ginhatod katon ni Sir Ramon Barbosa, all the way from Region 13, no? Aton sa Surigao del Sur. Yes, So, previous naton nga regional manager igto. Parehas sanda ni Sir Jeff. Sir Jeff. Yun, mga retirees, retired but not tired. Yes. Sige gihapon ro andang, ano, service. Yes. Hambal ngani ni Sir Jeff, no, tag nag-meeting kami sa Iloilo. Hasta kuno, gaguwa na kuno ro ana nga utok, no, gabulig gihapon ni Yes. Thank you gid, Sir Jeff. So, duyon ro aton nga gin-discuss, farm enterprise, specifically marketing and business opportunities para sa coconut. Kasi si Sir Ramon, sige-sige eot anang pag-ano, no, pag-operate it anang enterprise, kaibahan man ro anang mga coco farmers igto, farmer associations, ag may nagakaeain-eain imaw nga products nga gin-mention, nga pwede gid maka-venture do aton nga mga coco farmers. Ayan siya. So, ma'ams, and of course, nag-abot eon kita sa rayang episode, Ma'am Flor, which is our wrap-up and review it aton nga mga topiko ag mga nagkaeanabo sa aton nga 15 or 16 weeks nga pag-iririmaw. Iriba. So, no, imagine mo ha, pila gat ang ako diyat ang nadumduman, matsa pilang beses ito nagbinalik-balik, tapos ita gali. Oo. But before kita mag-proceed, gusto man naton nga pasaeamatan si Ma'am Carolina Aguirre. Yes. From Antique. Sebaste. Sebaste, ayan. Antique, no? So, thank you very much sa pagpamati. And rondaya nga programa, indi ra magiging posible kung uwa it mga tawo sa likod ko raya nga programa. And that, gusto naton nga pasaeamatan, no? Ro aton nga Center Director kong Agricultural Training Institute, Yes. No? Hello, Ma'am Aan. Oo, and of course, sa aton nga finance section. Sa aton nga technical. Okay? Kasi wa sanda ra, indi naton ra mahimo. And of course, sa PCA. Ro PCA, ro lead agency pag-abot sa CFIDP nga program. Oo. Ag thank you gid ron sa PCA sa pagsalig, gintao nanda ro trust sa ATI para mapaalinton ro atong impormasyon hanungod sa rondayang programang Coconut Farmers and Industry Development Plan. So, thank you for the trust nga gin-entrust PCA. And of course, kay Sir Filmer, no? Yes. Sir Filmer, thank you very much. Kaibahan naton every Sunday. Oo, every Sunday. Kung wa mo travel. Almost every Sunday. Yes. And of course, sa aton dayang mga kachikiting, kay John Flor. John, no, salamat nga kung bukon it paghalin sa travel, diretso iya. Or kung amat na-sacrifice sa pagsimba. Kay Ma'am Shena, Ma'am Shena, thank you very much for facilitating ro mga activities because nga bisan uwa ikaw kamon kaibahan ay in place tanan. Naka-standby gid, Oo, oo, naka-standby, in place, oh. Mana Ma'am Flor, hatawagan ko si mao raya ro topic nga gina-discuss man. So, thank you very much for that. And kay Director Melencio, no? Thank you sa aton nga director kong Philippine Coconut Authority. Kay Ma'am Diti, no? Ma'am Diti. Nga pagtao na kato it slot, you know what? May anda ta kara nga programa. But then, yun nga, kasi ATI, anda kita karon nga ginataw-an it time, no? Nga anda kita kitang i-accommodate. And thank you sa ano nga, nag-attend gid imaw katon, Yes, no? Ma'am. Yes, from SOA launching ito si Ma'am Diti. Launching, yes, oo. And kay Sir Rod, Sir Rod, thank you very much, no? Yes. Ay, ana yang una ka kamon nga nag-assist. Nga rondaya nga aton nga broadcast or aton nga airing hay mapadala sa kahanginan or mahathat naton sa kahanginan. Uwa gid at absent, Klaro, no? Yes. Amazing ta si Sir Rod. Absent yat akon brownout, no? Oo. And duyon, no? Ag bago kita magtapos sa aton nga programa, indi gid naton ra pwede nga indi naton mabatian do limog ko aton nga Regional Director kong Philippine Coconut Authority, si Dr. Neil Melencio. Sir Neil, maayong udto sa imo. Maayong tanghali din po. Yes. I'm sorry, Sir Neil. Akala ko kasi yung kausap ko, eh, Ilonggo. Sorry, Sir Neil. Okay lang, okay lang. Naintindihan mo rin kanina yun, ano? Opo, opo. So, sir, kasi itong, yung School on the Air natin, yung sa Coco Kabuhayan, eh, matapos na ngayong linggong ito, itong 29 ng October. So, bago tayo magtapos sa programang ito, gusto naming, ano, mahingan kayo ng yung, ano yan, yung message, yan. Yung mensahe sa ating School on the Air na ito. Sir Neil? Yes, ma'am. Aha. Go ahead, Sir Neil. Sige po, sige po. Magandang tanghali po sa ating lahat, sa mga anchors po natin na si Ma'am Flor Mortaria at si Sir Filmer, sa buong School on the Air team na present daw ngayon, ng ating mahal na director ng ATI 6, si Ma'am Mary Ann Ramos, at sa mga coco farmers at mga tagapakinig. Magandang tanghali po. First and foremost, nais ko pong batiin muna ang ating National Executive Director, Engineer Remelin Recontel, sa kanyang kaarawan. Although araw pa ito. Belated happy birthday po, Ma'am Rem. Sana po magkaroon po kayo ng mas magandang future sa inyong career. Belated happy birthday again. Tungkol sa ating training, parang kailan lang, naalala ko pa tayo, nakasama ata ako sa launching diyan sa Aklan. Yes, sir. Noong July 23, nasimulan itong masaganang Coco Buhayan, Radyo Eskwela sa Pagniniyugan. I understand na sa bawat Sunday ito natin pinag-aanuhan, 12 to 1. At natutunan natin ang mga kaalaman tungkol sa pagniniyugan. At matatapos na nga ngayong November 17. Sa ating mga tagapakinig, mga 550 farmers, I understand, ma'am, no? Ma'am Flor? Yes, sir. Sana po may natutunan po kayo at ang message ko ay ang ating natutunan ay hindi natin i-ano lang sa ating sarili, kundi i-share din natin doon sa ibang kapwa nating mga magsasaka ng niyog para ito ay mapakinabangan ng lahat at para tayo sama-samang umunlad bilang isang industriya ng niyog. So, yun lang po at magandang tanghali sa ating lahat. Dato ro limog ko aton nga Regional Director kang Philippine Coconut Authority. And maraming salamat, Dr. Melencio, sa iyong mensahe. Yes po, Ma'am Flor. Okay, and thank you very much. You're welcome po. Thank you very much and have a good day, sir. Likewise po sa inyo, sa mga tagapakinig. Okay. And before that, gusto din nating i-acknowledge si Deli Pechon from Sebaste, Antique, na. Thank you very much, Ma'am Deli, for tuning in sa ini nga programa. And of course, sa tanan, no, sa 15 ka mga ahensya it gobyerno nga kung sa siin nagbubuligan para raya nga programa magiging posible, saeamat man, no? Saeamat gid nga abo. Pero bago rong tanan hay, Anay, naunahan ta kita ni Dr. Melencio it pag-greet kay ginahipos-hipusan kunta. Kamusta naman iyon, Ma'am Flor? Sa pirsa ti linago nga anay magkuan kita, ay nga, ma-surprise kisa ta, surprise. Oo. Duyon kun. Oo, sige lang, Ma'am Flor, hay naka-post man kita sa atong official Facebook page. Oo, but before that, we would like also nga i-greet naton da aton nga director, no? It Agricultural Training Institute. Yes. Si Ma'am Remilyn Recoter, si Director Remilyn Recoter. Akon dun imaw nga kuan, ano ngani ron? Idol. Wow. Oo, yes, pagdating sa leadership, no, and management. And we are being privileged, Ma'am Flor, no, dahil nakahambae gid si Ma'am Rem iya. Oo. Yes. Ay, oo, nakatao gid mensahe. Message, oo. Sa episode 2? Episode 2. If I remember. Oo. So, happy, happy birthday, Ma'am Remy. Idto pa ta siguro imaw kara sa ano, sa inya nimo, Taiwan? Ay, nakauli eon yata, ma'am, eh. Naka-post ni ma'am, eh, sa Boracay. Sa Boracay. Sunset na lang, opo. Sunset. Nag-outreach imaw idto kung wa kita nagakasaea, no? So, birthday well spent. Oo. God bless gid, Ma'am Rem. Oo. Hay kita ta surprise ni Dr. Melencio. Sa pirsa ta naton. Oo. Sige, Ma'am Flor. So, sin-o pa ra aton gustong i-extend naton it atong pagpasalamat. And of course, sa aton nga mga enrollees, no? Raya nga programa, indi ra magiging posible kun wa sanda, haman. Yes. Sin-o ra katon mamati kun wa sanda? Correct. So, raya nga programa hay aton ra nga ginadedikar sa aton ngara nga mga listeners and of course sa aton nga mga farmers it daya ngara nga niyugan. So, mga aton nga mga listeners, thank you very much. And of course, sa aton man nga mga coordinators, yes, no? Yes, most especially. Oo, yes. Sa aton mga coordinators, no? Raya ngara nga programa, indi ra man matigayon kun uwa sanda ga-cooperate katon. Indi naton maabot ra aton ngaron nga mga listeners one by one. Yes. Yeah, o, di ba, di naton sanda mapangutanang kumusta runa ra aton nga, ra inyo ron nga pagpamati. But through sa aton nga coordinators, aton nga nasayran, aton nga, kumbaga sa ano, na-reach out, no, paagi kanda. So, sa aton nga mga coordinators, thank you very much. And of course, sa andang mga municipal agriculturists and local executives. Yes, super supportive gid, no? Oo. Anda nga mga, nag-ano kami, Ma'am Flor, nag-monitoring sa mga bawat, ano, munisipyo nga may aton nga mga, ano, enrollees. And they are very supportive gid dahil si MA ro gatao kung amat it financial assistance sa aton nga coordinator para makaabot idto sa mga kabukiran it aton nga location, no? So, thank you very much. Opo. And of course, sa local executives and the mga mayors. Yes. Kun indi nanda katon, kun di nanda pag-i-allow ron nga magpanerbisyo sa aton nga mag-serve sanda in behalf sa ATI, no? Hay indi ron mahimo, ham-an. Hay kun di ta sanda pagsugtan it anda nga mga local executives, wa ta kita mahimo, no? So, sa aton nga mga mayors, hali it na mayors it Pandan, Sebaste, iya man sa Aklan, no? Salamat gid nga abo sa inyong kooperasyon, ag sa inyo man dun nga handom nga rondaya ngara nga programa hay mapaabot naton sa aton nga mga tagpaeamati, sa aton nga mga mangunguma it dayang mga kaniyugan. Yes. Actually, Ma'am Flor, may 500 kita nga targets nga participants, no? May mga target municipalities kita. Ma'am Sheena, sin-o ngani aton nga mga target? Dali lang. Indi ko abi gihapon hasta, o, di ba, sa kada segundo, wa ko gid gihapon na-memorize, Sir John. Oo, pero iya, hara, syempre, i-greet lang man naton atong coordinator sa Altavas, ag syempre ro aton nga mga participants, 70 farmers, ma'am, from Altavas. From Altavas. Wow, hello. 70, yes. So, mayad-ayad nga udto, ay, hapon gid sa aton nga mga listeners, sa aton nga, ag enrollees sa Altavas. So, si Ma'am Jonalyn. Ayan. Hello, ma'am. Okay. Oo. Ag syempre, mahugod ron nga course. Yes, oo. Gakapaos ron to, ma'am. Oo, gakapaos ang Yes, oo. Mahugod ron imaw. Oo, sundan ron, ma'am, it banga, 50 ro aton. Yes, Marica Escobar. Ayan. Yes. Oo. Next. Sa anda nga MAO? Oo. Yes po. Opo. Ag sa Ibajay, 100. Wow. 100. Sa HOFA ron eh. Sa HOFA, opo. Suki naton karon si Ma'am Luz Biminda Cabangil. Ay, oo, gali, si Ma'am Luz. Aton perming texter don, ag nagatawag gid. Oo. Yes, nagatawag. Ag wa ron gapakilala dahil sa dyan na bi nga kilala ko ni ma'am. Duyon gid, duyon. Happy kami nga padayon ro andang pagsuporta, no, sa programa. Ina man ro Libacao, 50, ag si Sir Phil Jan, no, ro atong coordinator. Oo. Thank you man sa aton nga LGU Libacao. Next. Thank you. Ano pa nga may banwa? May banwa pa kita eh. Yes, may Malinao pa kita, Ma'am Flor. Yes, may Malinao kita. We have 60 participants from Malinao, from Nabas and Tangalan. So, natumatag inting na 100 participants from Nabas and 50 from Tangalan. So, daya, Ma'am Flor, do aton nga mga participants from Aklan. Pero hindi pa pala natatapos, may ano pa kita, Ma'am Sheena, no? Natatangi na, ano, no, na banwa. Pinasahi, pero happy gid kami nga naabot naton sanda sa Sebaste, Antique. Antique. Syempre, hello, Ma'am Carolina. Oo, 70 participants from Sebaste. So, from Sebaste and, Oo. So, we have 500 nga ka participants nga target, ma'am. Pero it does not mean, no, nga aton nga iba nga farmers, ay, hindi lang ako mamati dahil hindi man ako naka-enroll. Mamati man ta gihapon. It's just happened nga ro target eang naton is 500 nga enrollees, no? Pero pwede man gihapon kamo kapamati. Ag ro manami kara, Ma'am Flor, pwede nanda ma-replay ro aton nga mga episodes. Yes. O, pwede eang sanda mag-adto sa Facebook page it RMN. Isuyon lang, no, ro Coco Buhayan naton nga mga episodes, ag sa aton man nga ATI Western Visayas, pwede man nanda usuyon. Oo. Sa YouTube hay ATI Region 6 ro atong official YouTube channel. Okay. Ayan. Nagasunggod eot-a ngani, Ma'am Sheena, ra akon nga lolo. Ham-an? Hay! Nagchismis. Dahil nakita ko ra ana nga pangaean sa ano, sa listahan it participants. Banga. Sa banga, 50 man lang ngani ra aton nga ano, Oy, target. Target, ag abo-abo pa't ama, may makubuan lang makon akon nga lolo, kaksa lang. Ay, ikaw lang ang ano, Ako lang kana ga-lecture, ma-one-on-one na tama akon nga may sungga-sungga dalo kay Lolo Boy Venturanza. Hay ruyon gid ro ano, occupational hazards. Hindi. Pero hello lang man kay Lolo. Pero Ma'am Flor, aton man gali nga i-congratulate, no? Kasi last week kang nagwa ro listahan, official qualifiers naton sa COSCO. Oo, Coconut Scholars. Oo, nga ginapatigayon nito aton nga Commission on Higher Education Region 6. Yes. So in total, we have 219 scholars for Region 6. And pila sa aton sa Aklan, sir? Ro iya sa Aklan is 29. Sa Antique, may aton nga 44 qualifiers. Sa Negros Occidental, 29. Sa Capiz, 43. Yes, sir. Ag sa province of Guimaras, 16. Ag ro sa province of Iloilo, may aton nga 58. Oh, so, pinakaabo ro Iloilo. Ham-an ba, Sir Filmer? Abong eskwelahan. Abong eskwelahan. Ang abong estudyante. Abo, yes. So, Ginatan-aw man nanda ro number of farmers, their production as well. Ayan, para mahubdan it aton nga mga mangunguma, no, kung paano ro selection process kasi basi mangawa sanda, ay, ham-an sanda abo ka iya ro sangkit. Abo man ta kunta nga nag-inquire iya sa aton, ugaling kaibanan sa mga nag-inquire abi is bukon it sponsored ro program nanda nga nabao sa college. Or, kumbaga, wa idto sa list of programs. May idea ka, Sir Filmer, kung ano nga mga courses? Anay ka. Mahaba man to ro listahan, eh. Usuyon anay naton, Ma'am Flor, it uman. Pero una siguro kita kani agriculture. Agriculture related. Oh, agriculture engineering, food technology, actually. Pero uwa eang man nagalimita sa sciences, Ma'am Flor, may aton man nga social sciences nga gin-cover ag communication nga. Actually, may tourism pa. Oo, may tourism. Haron gali, sir. So, hara ro mga, ano, mga priority programs, una karon do Bachelor of Science in Agriculture, may Agricultural Biotechnology, may Agricultural and Biosystems Engineer, may aton nga Agribusiness or Agribusiness Management, may aton man nga Agricultural Economics, Agricultural Chemistry, Agricultural Entrepreneurship, Agricultural Engineering, Agricultural Extension Education, BS in Biology, may BS in Biochemistry, Business Administration, Development Management, Development Communication, BS Economics, may Environmental Engineering kita, may Environmental Science, Fisheries, Food Engineering, may Food Science and Technology, may aton man nga BS in Forestry, may Manufacturing Engineer or Manufacturing Technology Engineer, may Marine Biology, Political Science, Physics, BS in Physics, may Psychology, Public Administration, Rural Development, so, BS in Social Work, BS in Statistics, and BS in Tourism. So, sugod ro yung mga, ano, sa mga gustong mag-avail next year, syempre may atong mga graduates it senior high, no? Hay, daya nga, basi, daya ngarang listahan hay madugangan. So, rekato lang, bubantayan eang nanda ro official nga announcement it aton nga Commission on Higher Education. Okay. So, bali do pinakauna-una gid nga requirements hay unga it mangunguma it NCFRS registered nga parents ag or guardian. Kumbaga hay unga imaw or naya nga next imaw mismo kapamilya it naya nga registered coconut farmer. So, gina-emphasize naton kara ro registered coconut farmers. Oo, kasi ga-issue kami it certification nga registered ro ana nga ginikanan or do ana nga guardian. Ag may una kita, sir, nga income, ano, sir, no, nga ginatan-aw. 300,000. Yes. Below 300,000 nga annual gross income ko ginikanan or guardian it duyon nga gustong mag-avail ko scholarship. Ayun. Ag may nagapangutana pa gid, Ma'am Flor, scholar eon abi mana, sir, ako ni government man. Pwede pa ayhan ako maka-avail, oo. So, Sir Filmer, may kasabat ka na? According mat aron sa aton nga guidelines it aton nga CHED, hay indi uta pwede nga mag-avail imaw it dugang o another. So, kung gusto nana nga i-avail daya ngara nga COSCO, hay it's either nga pilion nana COSCO ag i-drop nana rato nga anang present nga scholarship. Oo. Whichever is. Man naton i-chance ro iba. Nga maka-avail. Yes. Oo, ag also, no, i-remind naton na we have 15 implementing agencies nga pwede naton nga palapitan. Ag sa aton nga mga implementing agencies nga if may gusto kamo nga i-avail nga service, no, magsugat eamang kita sa aton nga PCA, ag i-attention sa aton nga implementing agency nga gakinahanglan kita, no. Example, gusto naton it gatasan, no, sa NDA, no. So, masugat lang kita letter sa PCA, i-attention ta lang sa NDA, agud maka-avail kita it service nila. Okay. So, kanami gid kunta istorya, no? Oo, Ma'am Flor. Abo ra aton nga mabuligan. Sa aton nga mga tagpagamati nga may mga unga nga grade 12 na makaron, no? Inyo nga pahaumon, no? Pagpreparar, no? Nga para sa madason nga dag-on, hay maka-avail it daya nga programa nga scholarship. So, may mga exams, no? May mga exams karang napatuman siguro, Sir Filmer. Sa makaron abi, no, hay gin-skip anay naton do yung mga exams ngaron. It's because ngani nga alanganin. Pero sa mga masunod ngara nga implementation it CHED hay mas strikto gid ra anda nga pag-implement. So, basi may una eon kitang exams and mga interviews para sa aton nga mga aspirants or mga qualifiers it daya nga scholarship. So, duyon eang, ag ro, ano, ro ana nga requirement it average it grade is 80%. So, Manaba. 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 Ano ngani, attainable. Attainable. Attainable kasi mas ginataw-an naton it priority ro mga kuan gid ron, bukon man abi tanan nga mga manaba it grade hay bukon man it manami sa eskwelahan. Oo. May mga factors. May mga factors yan karon. So, sambilog karon is poverty. Yes. So, focus na kara is mas taw-an naton it priority ro mga may below ba sa marginalized gid naton nga mga farmers ag mga special groups, mga IPs naton, pang mga ano. Pero it does not mean man, no, nga coconut farmer ako, pobre ako, hay ma-qualify it ako eagi, makabaton eagi ako scholarship, no? Dahil sari-sari man, ma'am, no, may grade requirement kita, income requirement, abo-abo man kita. So next year, basi may exams, increase pa kita. Ma'am Sheena. Oo. Ag kung mapan-uhan naton ro aton nga mga courses, again, wa eang galimit sa agriculture. Actually, across sa nagakasari-sari mo nga industry, no? Across, kung isipon mo, ma-serve na gid ro possibly ro value chain man it aton nga coconut. Kasi ina karon, even the tourism side, nasueod sa tourism. Oo. Kasi may aton nga abi nga agro-tourism makaron nga aspeto. Ayan. So, holistic imaw nga pag-identify it mga courses, it mga unga nga pwede nga mag-serve sa duyong mga industriya in the future. May dugang pa ron, actually, next year. Abang-abangan nanda. Kabay pa kunta may rikang aeronautics. Ay! Dali lang, Ma'am Flor. Oo. Kabay pa. Isipon naton kung paano naton dun maano, ma-connect sa aton nga coconut industry. So, abang-abangan gid nanda ron kasi ro benefits abi kara hay mabahoe-bahoe man. So, may ana karon nga for the year, no, may for every semester, may anang 35,000 nga mga allowances, stipend nana. Mabahoe ta ron. May anang additional nga 5,000 for book allowance. So, sa 1 year, daywang ka semester, may 80,000 do mabaton ro scholar. Then, pag-abot it fourth year, ga-thesis eon imaw. Kung ra ana nga thesis is related sa coconut, syempre, individual nga thesis, indi pwedeng group. Makabaton imaw it 75,000 upon submission it ana nga hardbound nga manuscript. Gusto ko ta magtuon it uman na. 75,000, and may mga additional pang 30,000 para sa anang laptop. Wow. Oo, ag may 10,000 para sa mga, for example, may mga conventions imaw nga agtunan, mga related man sa, buot man, related sa anang kurso nga ginabuoe, hay taw-an man imaw it 10,000 pesos. So, 50 years nga rollout it aton nga CFIDP, makaabot it aton. Ako nga apo, sa anak sang apo hay maka-avail pa ta it, ano? Ay, pwede pa ta ron, Sir Jan. Oo. So, kaabo-abo kita nga benefits nga pwede mabuoe, no? Siguraduhon ta nga NCFRS registered kita. Yes, oo. Duyon gid ang pinakauna-una nga ginapangayo. Oo. So, sa mga, ano, sa mga scholars gali nga to, mga qualifiers naton nga, ano, i-remind ko lang nga actually ku Friday pa ta ngani ro, ano, ro may mga, ro andang deadline ba it andang lacking documents, pero I think may una pa gid siguro nga uwa naka-submit because of mga connectivity problems, what data, or alanganin abi ro time. So, pwede ninyo ipahabol dahil work from home kita next week eh. Oo, as declared. As declared. So, 31, Ma'am Flor. Is work from home. Ay, ga-work ta ako, what that work from home. Duyon gid ro aton nga, ano, sa iya sa ATI, ma'am. Anyway, ga-field man ngani kami karon. Oo, sir. So, so ruyon sa mga qualifiers nga, please submit it inyong lacking documents para ma-issuehan kamo it notice of award. And, syempre, congratulations kanda. Ag sa aside karon sa scholarship it CHED, may scholarship kita it TESDA, gina-remind ko lang kadatong mga interested nga mga registered coconut farmers, hay pwede sanda ka-avail it training under sa TESDA. Ro ga-conduct karon hay ro ADC Farm sa Calizo, Balete. Oo, hasta hin-o, no? Yes, 10 days. 10 days nga skills training sa coconut shell crafts and marketing and coconut coir processing and marketing. So, hasta hin-o sanda pwede, sir, makapa-register? Actually, may kulang pa si Sir Aris nga mga, ano, mga 125 or 100 lang. 100 nga ka participants. Kaya ron. Hay rato nga Gina-select man abi namon ro mga ga-apply. Oo. So, ano, no, may ma-learn eon kamo? Ay, may pangutana si Ma'am Deli from Sebaste. Pasok po ba sa scholarship ang hospitality management? Wala. BSHM. Parang food tech lang 'yung narinig ko. Food tech lang po, ma'am. And tourism, ma'am. And tourism, opo, opo. Kung hospitality management po, wala, specifically, wala. Oo, for now. For now. Abang-abangan ngani nanda makon ro mga masunod nga kabanata it CHED scholarship. So, prepare lang kita, no? Ma-prepare lang kita for next year. Sige po. Pero maraming salamat, Ma'am Deli, no? Kasi nakikinig sila from Calan? Callan. Callan, rather, Sebaste, Antique, coconut farmers. Oo, oo. Nahuli daw sa pakikinig, pero enjoy po namin ang School on the Air. Maraming, maraming salamat po, ma'am. Hello sa inyo dyan. So, Ma'am Sheena, when ang aton nga graduation? May date na ba tayo nito? May date na po, tentative na, hindi, tentative, sure na actually, ma'am, November 17. Oo, ayan ang atin nga graduation. Syempre, daya hay pagahiwaton sa aton nga training hall. November 17. Okay. May training. May training si Sir John kato. Oo. Ay, so, hindi kami kapasundayag, Sir John. Ay, akon lang ginhueay, Sir John. Oo. Sige, Sir Philmer. Oo. So, basi, no, mag-raise kita it aton man mga directors, no, from the different agencies nga naano naton, no, nakaibahan sa aton nga SOA ngara. So, there you go. Ma'am, na-greet eon naton, actually, napasalamatan eon naton man sanda kaina tanan, no? And sa part namon iya sa SOA team, School on the Air team it ATI, hay nagapasalamat man kami sa tanan nga nagbulig kamon, ro it gaoy nga gapinangutana, ga-coordinate para mapatigayon ro atong programa, no, sa atong mga coconut farmers. From the bottom of our hearts. Wow gid. Salamat gid kinyo tanan. Okay. And of course, sa atong mga resource persons, no, nga bisan maeayo hay uwa it na yang ano, uwa it barrier. Yes. Yes, so, gagamit kita teknolohiya. Yes, may teknolohiya, oo. And thank you sa DYKR for providing us this time slot. Kaano, Ma'am Flor, no, kanami ro aton nga time slot dahil tutok gid ro aton nga mga listeners. Yes, yes, oo. Busog pa sanda. Busog sanda. You know what? Daya ro pinakakuan pag-abot sa aton nga farmer because nga kun sa raya abi nga time nga ray pinsan sanda sa andang panimaeay. Ag makarondon, hay bag-o sandang katapos it ilabas, nagapahuway na, ag kumbaga sa ano, hay anda gid ara nga luxury it andang tiyempo, no? Kasi daya ra andang tiyempong nagapahuway pinsan sanda. Halin sa simbahan, mahalin man kun sa siin, hay raya gid hay pinsan sanda sa sueod panimaeay. Ag ro mga unga, hay una man, no? Okay. Pag mga alas 2, alas 3, so tayo gapaeanaw man ta sanda ron. No? So, with that, no, salamat gid nga abo. Thank you is not enough para ma-express naton do atong pagpasalamat sa aton nga mga listeners, sa aton nga coordinators, sa mga local chief executives, sa aton nga municipal agriculturist, ag sa tanan nga mga players it daya nga programa. Ro pagpasalamat hay bukon it, the word thank you is not enough. Bukon ta imaw it bastante nga i-expresar naton ro atong pagpasalamat. Sa uman, no, sa aton nga mga tagpaeamati, and of course, sa DYKR, sa PCA, sa aton man nga sa ATI, thank you for the support, no, nga uwa it kutod ro pagsuporta sa rondaya nga programa. And of course, kinyo, no, sa aton nga mga kaiban, nga aton nga ginporma nga team. So, kabay pa nga raya nga team, mabalik eomat at uman. Next year, may una pa man baga. Oo. And our lines will still be open, ma'am, no? Kung may mga pangutana related. Yes, that's right. Related yan sa coconut, ha? Oo. Hindi yang sa, ano, financial, sir. Oo, may naga, hindi ko lang pag-i-mention, no? May naga-text kakon, may naga-chat kakon nga, Ma'am anay, bugtaw ka pa? Abaw! Yes, oo. May nagapangutana makaron, oo. Hin-uno ro training para sa rato? Oo. Pwede pa ako, pwede pa si kuan nga akon nga ingkampod kon ma-accommodate kami, hay pwede akong makadaea, pila ro imong madaea, makon hay lima ta kunta kami, hay Diyos. Hay indi ngani accommodate do sambilog, lima pa. But anyways, na-appreciate naton duyon ngaron. Okay, hay una gali ro interest ninyo. So, sa iya si Sir Felmer, nagapamati, kabay pa nga ruyon ngaron nga mga, ano ngani ron, ruyon mga sitwasyon nga atong ma-address, no? Nga bukon niya ta gali it sa pila ro imong, ro interesado, kundi kaabo, ay ro mga nagatawag nga nagapilit, duyon ro mga tawong interesado, no? Ag duyon ro mga tawo indi mausik. Yes, indi mausik ra aton nga resources because nga una ro interest. So, sa aton ngato nga mga nagtawag nga si Sir John Flor do nakasabat, no, hay next time, better luck next time, ay madaea pa gid imo't mga kaibahan. With that, salamat nga abo, raya ro inyong nangin kaibahan, Flor Mortalia, and of course, si Sir John Flor, wa ta kapagumbay-gumbay. Ay, oo. Oo. So, sa tanan nga nagpaeamati it aton nga 16 episodes, no, it aton nga SOA, thank you very much. We would like to extend aton nga, bisan sa mga pamilya, no, bisan bukon sanda rehistrado nga participant naton nga nagapamati man sanda. And sa mga gusto gid mag-participate next year, basi may SOA pa gid kita next year, Ma'am Flor, no? Meron. Meron? Confirmed. Confirmed na? Confirmed na po. Naka-program na yan. Yes. So, and also, hindi lang man kita sa SOA, and we still have trainings next year, no, all over the Region 6. So, kung ikaw isa ka rehistrado nga NCFRS nga coconut farmer, you are eligible to participate into our training. So, kita-kita kita, no, natapos amon nga training nga targeted last week yan ko Friday, no, sa Negros. And they are very participative and they are requesting for more trainings, ma'am. Kasi they are being supported man it anda nga LGU. Sa Talisay, may anda nga, ano, we are partner with the DILG, so grabe ro anda nga support, no? So, sa uman, thank you very much. Ag magakita kita it uman next year. Oo. Ayan, oo. Okay. Ag raya ro inyong nangin kaibahan sa sulod sang oras nga pagpaeayag sa kahanginan, Flor Mortalia, nagaaywan kinyo't mayad-ayad nga hapon kinyo tanan-tanan. Kabay pa nga ro paghidait magaeuntad kada isaea katon. Yay! At yan ang masaganang Coco Buhayan School on the Air on Coconut Production and Processing. Live sa inyong Radyo Eskwela. Ang programang ito ay handog sa inyo ng Department of Agriculture at Agricultural Training Institute. Kay sarap pala.